Yie hnamv nyei gorx-youz aah! Meih gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai maiv zeiz. Weic zuqc maaih zunh jaav leiz nyei mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Naaiv haih bun meih mbuo zieqv duqv se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Haaix dauh nyiemc Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, wuov dauh maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Mv baac haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maiv maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Ninh maaih nyei se dongh yiem Giduc nyei win-wangv daaih nyei mienv. Meih mbuo haiz gorngv wuov dauh win-wangv oix daaih, ninh zungv daaih yiem jienv baamh gen aqv. Hnamv nyei fu'jueiv aac, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh yaac hingh jiex wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh mi'aqv. Weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnyouv wuov dauh se gauh henv jiex yiem baamh gen wuov dauh. Wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh guei baamh gen. Weic naaiv ninh mbuo kungx gorngv baamh gen nyei jauv-louc hnangv. Baamh mienh yaac muangx ninh mbuo. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh ziouc muangx mbuo. Haaix dauh maiv benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac maiv muangx mbuo. Hnangv naaic mbuo ziouc haih samx duqv cuotv gorngv zien leiz nyei Singx Lingh caux gorngv jaav leiz nyei mienv. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Hnamv nyei gorx-youz aah! Mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen, bun mbuo laaix ninh nyei Dorn duqv ziangh maengc. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh, mv baac mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Tin-Hungh bun ninh nyei Singx Lingh mbuo, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux mbuo juangc maengc ziangh. Yie mbuo buatc jiex yaac zoux zorng-zengx gorngv Zaangc Diex paaiv ninh nyei Dorn daaih zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Haaix dauh nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh ziouc caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Wuov dauh yaac caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz, cingx daaih taux siemv zuiz wuov hnoi mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic zuqc Giduc hnangv haaix nor, mbuo yiem naaiv lungh ndiev yaac hnangv wuov nor. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv ninh mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Mbuo hingh jiex baamh gen. Haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh hnamv die ziouc liemh wuov dauh nyei dorn hnamv. Mbuo hnangv naaiv nor hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh nyei lingc zoux. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Weic zuqc mbuo sienx Yesu, mbuo cingx daaih hingh jiex. Haaix dauh haih hingh jiex baamh gen? se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Maaih buo nyungc tengx Yesu zoux zorng-zengx. Yesu Giduc daaih ninh maaih wuom caux nziaamv zoux jangx-hoc. Maiv daan maaih wuom hnangv, maaih wuom yaac maaih nziaamv. Singx Lingh ganh zoux zorng-zengx gorngv naaiv se zien aqv, weic zuqc Singx Lingh ganh yaac dongh zien leiz. Hnangv naaic, maaih buo nyungc zoux zorng-zengx. Maaih Singx Lingh, maaih wuom, maaih nziaamv. Naaiv buo nyungc zoux zorng-zengx doix nzengc. Baamh mienh zoux zorng-zengx, mbuo yaac sienx nyei, mv baac Tin-Hungh tengx ninh ganh nyei Dorn zoux zorng-zengx. Ninh zoux zorng-zengx yaac gauh hlo. Hnangv naaiv, haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv zoux zorng-zengx. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh, ninh zoux bun Tin-Hungh gorngv nyei waac maiv zien, laaix ninh maiv sienx Tin-Hungh tengx ninh nyei Dorn zoux zorng-zengx nyei waac. Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv: Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. Yietc liuz nyei maengc. Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh oix muangx mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv maiv gunv mbuo tov haaix nyungc, Tin-Hungh oix muangx mbuo nor, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo tengx ninh tov haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Haaix dauh buatc ninh nyei gorx-youz baamz zuiz mv baac zuiz maiv gaengh ziqc duqv bun mienh zuqc daic nor, oix zuqc tengx ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun ninh maaih ziangh maengc. Naaiv yie gorngv taux baamz maiv ziqc duqv daic nyei zuiz, mv baac bun mienh ziqc duqv daic nyei zuiz yaac maaih nyei. Yie yaac maiv mbuox meih mbuo weic naaiv nyungc zuiz daux gaux. Zoux dorngc nyei sic yietc zungv se zuiz aqv, mv baac maiv ziqc duqv bun mienh daic nyei zuiz yaac maaih. Mbuo hiuv duqv maiv maaih haaix dauh Tin-Hungh nyei naamh nyouz zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv ninh. Hiuang orqv wuov dauh yaac maiv haih hoic ninh. Maiv gunv baamh gen yiem hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn njiec daaih bun mbuo haih mengh baeqc, haih hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, juangc maengc ziangh, mbuo ziouc caux zien wuov dauh Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Ninh se zien wuov dauh Tin-Hungh yaac dongh yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei fu'jueiv aah! Meih mbuo oix zuqc faix fim beu jienv ganh, maiv dungx mingh coix miuc-mienv aqv. Da'yietv Yo^han, Yungz Maengc Nyei Doz. Yie mbuo fiev gorngv taux yungz maengc nyei doz. Maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, naaiv doz zungv yiem nyei. Zinh ndaangc doz caux Zaangc Diex yiem, mv baac ih zanc hinc cuotv daaih bun yie mbuo buatc. Yie mbuo ganh haiz jiex nyei, m'zing yaac buatc liuz aqv. Yie mbuo nyei buoz yaac duqv hluo jiex. Naaiv yungz maengc nyei doz hinc cuotv daaih. Yie mbuo yaac duqv buatc ziouc zoux zorng-zengx gorngv taux naaiv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo buatc jiex yaac haiz jiex, ziouc zunh mbuox meih mbuo, oix bun meih mbuo caux yie mbuo jiu tong. Mbuo ziouc lomh nzoih caux Zaangc Diex yaac caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, maaih jiu tong. Yie mbuo fiev naaiv deix jauv bun meih mbuo, weic bun mbuo lomh nzoih njien-youh orn-lorqc. Tin-Hungh se dongh njang. Naaiv deix waac yie mbuo haiz Tin-Hungh nyei Dorn gorngv jiex cingx daaih zunh mbuox meih mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh se dongh njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz zoux. Mv baac se gorngv mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor, mbuo ziouc laanh caux laanh jiu tong. Ninh nyei Dorn, Yesu, nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv maaih zuiz, naaiv se nduov ganh hnangv. Zien leiz maiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv baamz jiex zuiz, se dorngx hnangv mbuo zoux bun Tin-Hungh gorngv-baeqc nor, Tin-Hungh nyei waac yaac maiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Giduc zoux mbuo nyei ndaam-daauh. Yie hnamv nyei fu'jueiv aah! Yie hnangv naaiv nor fiev bun meih mbuo weic bun meih mbuo maiv baamz zuiz. Se gorngv haaix dauh baamz zuiz nor, mbuo maaih dauh tengx mbuo tov Zaangc Diex, se baengh fim nyei wuov dauh, Yesu Giduc. Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh, yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv duqv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor. Tin-Hungh bun diuh siang-lingc. Hnamv nyei gorx-youz aac, yie maiv zeiz fiev diuh siang-lingc mbuox meih mbuo. Yie fiev nyei se loz-lingc, dongh zinh ndaangc yiem gorn wuov meih mbuo m'daaih maaih nyei. Naaiv diuh loz-lingc dongh zinh ndaangc yiem gorn wuov meih mbuo m'daaih maaih nyei. Naaiv diuh loz-lingc meih mbuo yaac haiz jiex nyei. Mv baac yie fiev naaiv diuh lingc yaac funx siang nyei. Naaiv siang-lingc nyei zien leiz yiem Yesu Giduc yaac yiem meih mbuo biux mengh cuotv daaih, weic zuqc hmuangx jiex jienv mingh, zien njang cuotv daaih zungv ziux jienv aqv. Haaix dauh gorngv ninh yiem njang mv baac nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh corc yiem hmuangx gu'nyuoz. Haaix dauh hnamv ninh nyei gorx-youz ziouc yiem njang gu'nyuoz. Ninh yaac maiv maaih haaix nyungc nduov haaix dauh baamz zuiz. Haaix dauh maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh yiem hmuangx gu'nyuoz. Ninh se hnangv yangh hmuangx nyei dorngx nor, maiv hiuv duqv ninh mingh haaix, weic zuqc hmuangx bun ninh nyei m'zing hnangv maengh nor. Yie hnamv haic nyei fu'jueiv aac, yie fiev fienx bun meih mbuo weic zuqc meih mbuo laaic Yesu duqv guangc liuz zuiz. Zuangx zoux die nyei mienh aah! Yie fiev fienx bun meih mbuo weic zuqc meih mbuo hiuv duqv maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, ninh zungv yiem nyei wuov dauh. Meih mbuo mienh lunx mienh aah! Yie fiev fienx bun meih mbuo weic zuqc meih mbuo hingh jiex hiuang orqv wuov dauh mi'aqv. Hnamv haic nyei fu'jueiv aah! Yie fiev fienx bun meih mbuo weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Zaangc Diex. Zuangx zoux die nyei mienh aah! Yie fiev fienx bun meih mbuo weic zuqc meih mbuo hiuv duqv maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, ninh zungv yiem nyei wuov dauh. Mienh lunx mienh aah! Yie fiev fienx bun meih mbuo weic zuqc meih mbuo henv aqv. Tin-Hungh nyei waac yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo yaac hingh jiex hiuang orqv wuov dauh mi'aqv. Maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen,